Ӏаьрбо республика Египет кхаа агӀор гӀум аренашца доза а долуш, Нило хи латтош, шеко йоццуш хьалхенаш йолуш ю. Бахархой дукхалла, кхиаме социальный институташ, эскар а бахьанехь, Каир ю тахана Ӏаьрбо дуьненан дог. Цундела Египтехь хила ма-безза кепара кӀеда ницкъ бу. Делахь а цу пачхьалкхехь гӀиттало тайп-тайпана халонаш. Таханлера экономика чӀогӀа ледара хиларе терра, кегийрхой болх ца хилар барам чӀогӀа лакхара бу. Ӏаламан тӀаьхьалонаш тоъал яц, я урхаллин олигархи хийцамаш бан хьуьнар дац. Бакъду, Египтан гина дика хенаш. Амма цуьнан дукхах йолу социальный, экономика халонаш схьайолу нийсса цуьнан географи тӀера. Муха а, хӀунда а даьлла те и гӀуллакх цу хьоле? Видео схьаэцна Caspian Report канал тӀера. Дуьххьара тоьхна бӀаьрг тешаме бац. Делахь а, латта 1,5 миллион километр сов доллушехь, ваха мегаш дакъа 3% герга бен дац. Нил бердаш тӀехь Ӏуьллуш йолу юттӀа баьццара асанна тӀехь бехаш бу 99% пачхьалкхан бахархой. Нагахь цу гӀуллакхан сурт хӀотто лаахь, дагалаца мегар ду Бельги барамехь пачхьалкх, 100 миллион бахархой а болуш. Лаьтта юккъера хӀорда тӀекхочуш Нил шуьйра дӀасадаьржа дуккха а ялта кхио латта тӀехь. Египтан яккхий гӀаланаш тӀе а оьцуш, масала, Александрия, коьрта гӀала Каир. Нийсса Нилан дельтел къилбехьа Ӏуьллуш уггар дукха бахархой, ахча а, ялта лело латта а хиларо коьрта гӀалах Каирах хӀоттабо Египтан бух. Дукхах болу политик сацамаш кхузахь тӀеоьцу, амма хица хьалаваьлча, хино кхобуш йолу латта аса гатло 30 километр тӀекхаччалц. Цундела массо а юкъараллин дахар дакъанаш, цу юкъа догӀу цӀийнан бахам, инфраструктура, са йоккху гӀуллакх, кхерамзалла, иштта дӀа кхин а уьш дӀахӀиттор хила тарло цхьана готта меттехь. Цо лаха йоккху хила тарлуш долу гӀалатийн киртиг. Цул вониг ду Нил транспортан хи кеманаш лело таро ца хилар. И дика ду хиш дахкарна, амма кира дӀасакхехьа пайде дац. ХӀинццалц таханлера дийнахь и махкан чӀогӀа Ӏаткъаме ду. Мах лаьтта тӀехула бен лело таро яц. Цу хьоло мелла а хьалабоккху кира дӀасакхехьар мах, хӀора киран дойуш долу даьттан мах лерича. Ма-дарра аьлча, Египет бахархой бутт беха мехкан дакъий тӀехь бехаш бу. Нилан шина бердан бахалла. Цундела Ӏедал декхарийлахь хила деза инфраструктураш кхолла, къилбаседехьара, къилбехьара пачхьалкхан ши дакъа вовшахтаса. Цул сов ваха мегаш болу мохк Нило боькъу шина декъе, хӀоранна шен-шен инфраструктураш оьшуш. Иштта юккъерчу Египтехь ши гӀала Сахаки, Асьюти вовшах а тосуш, Нил дехьа агӀор цуьнан дахалла дӀабоьдуш некъ оьшу. Цо шозза хьалабоккху транспортан инфраструктуран мах. Кхин цхьа а пачхьалкх яц цу кеппара инфраструктуран халонаш йолуш. Амма гӀуллакх тадала аьттехьа а дац. Транспортан мехаш дӀанисбархьама, пачхьалкхан Ӏедало субсидиш ло, энерги, сурсаташ, кхача, и саннарш кхин а хилийта. И субсидиш 8% цхьана шеран пачхьалкхан алапе кхочу. Пачхьалкхан и боккха мохь бу, амма и иштта ца хилча, бахаран мах лакхаболу Египтехь къилбехьа гена мел волу. Цу кеппара Египтан йохалла цуьнан коьрта бала бу. КхидӀа Асуан гӀала тӀера дуьйна дӀаюьйлало Нил хин дуьхьалонаш, тархаш, хин шоралла 300-500 метр тӀера 1 километр тӀекхаччалц хийцалуш хуьлу. Цу тайпа дуьхьалонаш Нилан тӀехула вала цхьацца йолу меттигашкахь бен таро ца хуьлуьйту. И бахьана долуш Египет пачхьалкхан куьйгалхой наггахь бен бовлуш ца хилла Асуан гӀалал дехьа. Муьлхха агӀор хьаьжча а Египет дӀайолу Нилан дельтера чекхйолу Асуан гӀали тӀекхаьчча. Ма-дарра аьлча, Нил Египтан тешаме хиш дахкаран система ю, амма пачхьалкхан политикан цхьаалла латто харжаш сов йолу хуьлуш болчу пайданал. Цуьнан бисам бу цкъа а ца кхачалуш йолу къел. Египет пачхьалкхан шеран алапа цхьана вахархочун шозза кӀезиг ду Ирак пачхьалкхерчул. Иттаннашкахь шерашкахь бала хьоьгуш йолу шен пачхьалкх юккъерчу тӀеман къийсамашца. Таханлера Египто эцу халонашна дуьхьало йо ялта кхиор меттина бамба лело тӀедовларца. Бамбин мах лекха хиларе терра, Египтана хуьлуш болу финанс пайда алсам болу. Цу хьолехь хӀора латта гектар тӀехь юьртабахам сурсаташ кхио езаш йолу, тахана бамба кхиош ю. Египто шен хьал совдаьккхина, амма хьалхе дуьйна даим ялта кхиош хилла йолу пачхьалкх хӀинца дукхах долу дихкарш эца дезаш ю. Кхин цхьаъ Египтан географин тӀаьхьалонех цхьаъ ю хьаькамалла. Мехкан ваха меттиг готта йолуш, еха хилар бахьанехь, пачхьалкхан цхьаалла латто урхаллин арда леринарг хӀотто еза. И хила тарло нагахь коьрта гӀала Ӏедал чӀагӀдина делахь. Египтан историн дуккха а евза и тайпа хьаькамаллин раж. Фараонаш болчу хенахь дуьйна. ХӀинцалера хьал башха хийцаделла дац. Пачхьалкхан коьртехь бу герзан ницкъаш. Массо а цхьа жимма а мехала долу гӀуллакх Египтехь толлуш ду герзийн олигархех шайна пайдехьа. Герзан хьаькамаш иштта а, вуьшта а куьйгалла до сурсатийн, импорт, экспорт тӀера дуьйна банкашна а, юьртабахамна а тӀекхаччалц. Амма шайна луург дан маршо йолуш болчу герзан ницкъийн куьйгалхоша кхоллайолуьйту коррупци. И бахьанехь муьлхха а ахчанан кӀезгаллин тӀаьхьалонех аьлча, уьш дукхахдерш хьаькамийн киснашкахь дуьсу, хьалха фараонашна санна. И дерриг вовшахтоьхча, дохкарш дӀасакхехьаро, инфраструктуро, ялта лело латта кӀезиг хиларо, пачхьалкхан субсидеш, мехкан дахар кхиаме хилар а коррупцис сецайо. Амма дерриг иштта доллушехь Египет ехаш ю. Бакъду, цуьнан мотт, дин, Ӏадаташ хан дӀа мел елла хийцаделла. 1000 шарахь цунна тӀехь куьйгалла латтийначехь кхечу пачхьалкхо Египет хӀинца а шатайпа мохк бу. И иштта хӀунда ду аьлча, Египет санна пачхьалкхаш кӀезиг ю Ӏаламан къам шайн географи юкъахь долуш. Иштта а, вуьшта а дийцича, Египет юх-юха а денлур йолуш ю. Ливин гӀум-арено, цунна тӀехьа Сахарас чӀагӀйо цуьнан малхбузера агӀо. Ма-дарра аьлча, и аре доккха эскар сехьадала тамехь меттиг яц. Немцойн вермахт цига яхула чекх ца ялаелла. Доцца аьлча, малхбуза агӀор тӀегӀоьртинарг чекхвалалуш меттиг кӀезиг хуьлу. Нагахь малхбузехула чекхбовлийла хиллехь а, цунна бахьана коьрта гӀалахь политикан кегари хилар ду. Таханлерчу дийнахь малхбуза агӀор болу кхерам джихадисташ бу, дӀасабаьржаш болу Ливин мехкахой тӀом бахьанехь. И кхерам тӀетаьӀӀина талла безаш бу, амма ала мегар дац и баккъал кхерам бу махкана. Цу хенахь къилбехьа агӀор уггаре уллера кхечу пачхьалкхан коьрта гӀала 1000 километр сов Нилан дельтан генахь ю. Египет къилбехьахула цкъа схьаяккхаелла шира Нуби пачхьалкхе 700 шо хьалха вай эра тӀедале. Амма Нуби пачхьалкх дуьнен тӀера дӀаяла дукха хан ю. Таханлерчу дийнахь Судан, Эфиопи пачхьалкхаш Нил тӀехь беш болу белхаш Египтан дахарна кхерам латтабо. Эфиопис сийна Нил тӀехь йохкуш ю хин электростанцеш. Судано шайн юьртабахаман сурсаташ алсамдахархьама кхечу агӀор дерзадо Нилан хиш, шайн хиш дохку системашна. Дукхахенара билгалонаш хоуьйту цу яккхий проекташ жима дийриг хилар Египтан кхочуш долу хи. Египтан Ӏедал декхарийлахь хир ду муххале а жоп дала Эфиопи, Судани проекташна. Нил дельти тӀера малхбалехьа Ӏуьллуш ду Суэзан лаг, лаьтта юккъера а, цӀе а ши хӀорд вовшахкхеттачохь Суэзан хин татоллац, Египтан коьрта стратеги мехала а долуш. Мах лелош долчу хӀордан кеманашкара ял схьаэцар, и тояр бахьанехь берриг Египет Ӏедалан пайдана юкъара 15% хуьлу. И ша башха ду. Цул сов Суэз татолас Египтан вукху яккхий пачхьалкхашца къамел дан таро хуьлуьйту. Масала, Американ Цхьаьнакхетта Штаташ хӀора шарахь Египтан 5 миллиард доллар ло тӀеман гӀонна. Цу хенахь цуьнан таро хуьлуьйтуш Россигара тӀеман а, энерги кхуллуш йолу техника эца, мелла а лахарчу мехехь. Китайса инвестиро до Египтан шен капитал. Суэз татол бахьана долуш массарна а лаьа Каирца дика юкъаметтиг хила. Кхин а малхбалехьа ду Египтан тӀаьххьарлера дакъа Синайн ахгӀайре. Иза чӀогӀа йовха а, екъа а, яьсса а меттиг ю. Цигахь Ӏаш болчу 600 000 бахархой дукхахберш бехаш бу хӀорда йистехь, хӀунда аьлча цунна чоьхьара агӀо чекхвалалур волуш яц вай заманан технологишца. Дикка кечдина эскар бен чекх ца дало цу гӀум-аре тӀехула. Нагахь санна Синайх мостагӀий дехьа бовлахь а, царна дуьхьал хӀоттийча Египтан вуно дика Ӏамийна эскар хуьлу. И тайпа чуччакхетарш хилла масуьттаза а, амма тӀеман мур даима а тӀелеттачарна дуккха а зе хуьлуш еана. Таханлера дийнахь уггар ницкъ болуш пачхьалкх малхбале агӀор Израиль ю. Цу шина пачхьалкхан юкъахь дуккха а хенахь машар латтам бу. амма бац кехаташ тӀехь бина сацам бахьанехь. Цаьршинна юкъахь кхерамзаллин меттиг хилла Синай дӀахӀоттар бахьанехь ду. Амма бакъдерг аьлча, дукхахболу кхерам Синайна герз долу тобанашкара бу. Чолхе лаьттана тӀехуле бахьанехь, цунах хуьлу джихадисташна, контрабандисташна, зуламан машанашна кӀелхьардовла меттиг. Цундела кхузахь даим хила деза эскар, бакъонехь нийса доцу гӀуллакхаш дӀасовцо а, Израильца йолу кхерамзаллин юкъаметтиг латто а. Доцца аьлча, Египет малхбалехьара а, малхбузехьара а, къилбехьара а гӀеххьа кхерамзаллехь ю. Билггал цундела тиллина хьалхе дуьйна цу махкан цӀе Мизраим. И бохург ду гӀап, цо гойту Египет дӀакъаьстина хилар. Амма муьлхха гӀопан а хуьлу шен гӀийла агӀонаш. Уггар боккха кхерам Египет пачхьалкхан бу хӀордца, къилбаседа агӀор. Муьлхха пачхьалкх лаьтта юккъерчу хӀорда тӀехь куьйгалла дан хӀоьттича, цо куьйгалла до Нилан дельти тӀехь. Лаьтта юккъера хӀорда тӀехь куьйгалла деш хилла империш Риман, Турцин, Британин а Египет истори, колонизаци йозуш ю. Таханлера хьал хийца ца делла. Шен мохк ларбархьама, 21-гӀа бӀешерашкахь Египтан оьшу дика хӀордан флот. Амма цуьнан мах лекха бу Каиран тароне хьаьжча. Цундела Египет барт бан дезаш хуьлу коьртерчу пачхьалкхашца куьйгалла деш йолу малхбале агӀор лаьтта юккъерчу хӀорда тӀехь. 1950-чу шерашкахь Египто хийцина бартхой, Британи меттина Совет пачхьалкх. Цул тӀаьхьа 1960-чу шерашкахь цу регионехь Американ флот чӀагӀъелча, Египет политикаш церан агӀор бевлла. Ма-дарра аьлча, Египет даим хӀорда тӀехь коьрта куьйгалла дечу пачхьалкхехьа йолу шайн мохк ларбан гӀора ца тоьана дела. Таханлерчу дийнахь иштта чӀагӀлуш хьалайолуш йолу пачхьалкх Турци ю. Цо гойту тӀаьххьарлерчу шерашкахь Каиран, Анкаран векалшна юкъахь барт ца хилар. Египтана хаало Турци агӀорара кхерам, малхбалехьара лаьтта юккъера хӀордан сурсаташна тӀаьхьадовларо кхин а кӀаргдина гӀуллакх, цара лайна тайп-тайпана халонаш лерича. Египет геополитик къастамаллин маьӀна долуш меттиг ю. Чоьхьара хинкеманаш лела таро ца хилар, инфраструктурин мах беза хилар а, субсидиш а, адам даха мегаш болу мохк готта хиларо а тоъал пайда ца хуьлуьйту пачхьалкхана. Цуьнан цхьаалла латто еш йолу харжаш сов йолу хила мегаш болу пайданал а. И олуш товш дацахь а, гергарчу хенахь и тайпа хьал чӀагӀлур ду. 2050-гӀа шо тӀекхочу Египтан бахархой 160 миллион сов бовла тарло. Цо кхин а боккха мохь тӀебуьллу латта бахаман, нагахь пачхьалкхехь керла хийцамаш тӀе ца эцахь. ТӀедогӀу 100 шо юккъе долуш пачхьалкхехь гуманитарный катастрофа хила мега. Цундела Ӏедалан хьалхара Ӏалашо ю юкъараллин а, экономикан а хьал цхьалха даккхар, амма и атта гӀуллакх дац. Ши некъ хила тарло и кхочушдан: пачхьалкхан Ӏедал юкъара коррупци дӀаяккхарий, нехан долахь йолу бизнес кхиъян таро хилийтарий. Амма тӀеман куьйгалхоша шайн лаамца экономикан куьйгалла дӀахоьцур ду бохург шеко йолуш гӀуллакх ду. Египтан шолгӀа Ӏалашо ю Турцица йолу юкъаметтиг меттахӀоттор. Нилан дельта массо а агӀор мостагӀа эскарна дӀадиллина ду. Египтан таро яц цхьана хеннахь Анкарана дуьхьал латта а, пачхьалкх чохь реформаш дӀакхехьа а, шайн юкъаметтигаш меттахӀитталц. Долуш долу хьал кхин а хала хила тарло, амма тӀаьххьара а Каиро лаха еза дика юкъаметтиг хӀорда тӀехь куьйгалла деш йолчу пачхьалкхца, и муьлххарниг елахь а. КхоалгӀа Ӏалашо. Египет декхарийлахь ю Суданца а, Эфиопица а болу барт кечбан Нилан хи бахам дӀасабекъар тӀехь. Шен дипломатин сацамаш чекхбовлийта Каиро пачхьалкх йистошкахь куьйгалла чӀагӀдан некъаш лаха беза. Египтан йоьалгӀа Ӏалашо ю буьззина барамехь Суэз татол тӀехь таллам латтор, пайда а луш, цу тӀехь мах лелош, дипломатин сий а латтош долу. И коьртаниг ду, хӀунда аьлча таханлера дийнахь Египто кхачан дихкарш кхечу пачхьалкхашкара оьцуш ду. Уьш хилийтархьама Египет царах йозуш ю. Цундела Суэз татолах Египто пайда эца беза яккхийчу пачхьалкхашкара духадаларш хилийтархьама. Делахь а тидаме лаца мегар ду, Каире шена ма-луъу Ӏуналла далур дац Суэз татол тӀехь, хӀунда аьлча дуьненан экономика цунах йоьзна йолун дела. Египтан тӀаьххьара Ӏалашо ю кӀеда ницкъах пайда эцар, шен Ӏарбойн дуьненан дог олуш йолу статус меттахӀоттаян. 70-чу шерашкахь, 20-гӀа бӀешераш тӀекхачале, Саудин Аравишчул дуккха а хьалха Ӏарбийн Цхьаьнатоьхна Эмираташа шайна тиллина и цӀе. Египтан дешаран институташ, шуьйра информацин гӀирсаш, дин а, оьздангаллин юкъ ю аьлла, цӀе тӀеэцна Ӏаьрбойн мотт буьйцучу пачхьалкхашкахь. Нагахь Египет Ӏаткъам бан дагахь елахь дозанал арахьара луларчу пачхьалкхашна, цо и кӀеда ницкъ чӀагӀбан беза. Египтан кицано мелла а дика гойтуш долу цуьнан дипломатин хьал олуш ду: когаш дӀахеца хьан юргӀане хьаьжжина. Кхечу дешнашца аьлча, геополитико тӀедожадо Египтан шен тароне хьаьжжина дахар. Рапорт нохчийн матте яьккхинарг «Стратегина дуьхьал стратеги» канал ю.